yakchu hani kasku ni phasing nahari kok samani bo tabukhe dere mungo klaike Trinamul ni Dagiphang Kalyan banerjee krakshara parliament ni phataro abono teino mwng khwlai kebongnai bodoni Dagiphang rok aro rogono nukjakhai yakchu hani kasku ni phasing nahari kok samani Kalyan banerjee Congress ni Dagiphang Rahul Gandhi abo record khlaika abono teino ur nanglaijak Dagiphang Kalyan banerjee ni abo hai tomwng nugwi naslimung phunuklaike haste sabani chairman Jagadeep dhankar tabukhe abo hai pati mung nugwi khamlai montri bokhorok Narendra yakchu hani kasku no phun khwlai kok saka montri bokhorok Trinamul ni Dagiphang Kalyan banerjee ni abo hai tomwng nugwi a salano ek sandalo pus khwlaika yakchu hani kasku Jagadeep dhankar puso boshika montri bokhorok bono phun khwlaika te parliament bono lachirwmani bai bo belai kheno khamlaijak montri bokhorok bo saklaikha laithane bisni chi romoi abo haikeno bono lachirwmani kok sawi tongo hwnei aboni ulo montri bokhorok kok phirogoi tamo saka abo rok bo saka yakchu hani kasku Jagadeep dhankar phiaba montri bokhorok simia hani kasku Draupadi Murmu bo ek sandalo khamlaimung yaphar bo shika borom guna yakchu hani kasku no parliament lachirwmani abo rok nugui ang wanalaijak hwnei saka. Bureau report bokhorok.